Ripengrang, angade da·o ba·ra dokengasa, dakemina niangbo iarangan angni pulkolna jakkalenggipa angkor ine aganaro. Iarangde ia Rolex donggijagipa iarangkode angkor ine agana, dakemina ia Rolex donggipa iakode red rose ine aganamo. Dakemina iarangde bon·anisa anga oke galkuja, dakemina iade cream colour ong·a, ia sky blue ong·a. Colour-rangkode na·simang ma·siaia, dakemina yellow dakarangko jakkala. Dakemina green-ko rokom gni jakkala, ia gisimgipako. Dakemina iarangchi bang·en jakkala. Dakemina ganade ia red. Silama silja ganateba angni gana dokgipa. Dakemina ia. Pulchiba luman dongaro bang·asa. Dakemina ia plastic-kode anga ia dake angni da·o gipeng su·na jakkalgipako anga ia dol·giminko iano chipe donaro. Dakemina kachao ra·bitoba ga·ak sim·simaia. Dakemina da·ode pringni ong·ani gimin mikilrang dal·dalenga, tua chakata maibani kamrang matchotaha, ineba bi·sa skul re·na nangani gimin seng·gnang song·e riteming kam matchotemina da·osa ba·ra dokna anga ready ong·engaha. Dakemina iarangde pul, pul anga ge·gni jakkala. Dakemina iade blood red ong·amo angni dokgipa. Dakemina iano white doka, dakemina blood red dokani ja·mano angade da·o white doken. White-ko chikking nangaro, set chikking chola chuni gana, dakemina bisong order-sa, dakemina uko tarigen. Dakemina chunide tariaha, set sade man·aha, dakemina chola tarikuja. Dakemina da·o anga iano ia blood red-ko man·aini ja·manode white-ko tarigen. Dakemina blood red-ko anga tarina on·a donga. Dakemina an·tangni nokode loom-de ge·bonga ong·kenaro iano ge·sa chinga join ka·atengaha, iano chali jorana post-rangde songtokaha. Dakemina mikka da·o on·tisawa jimjima dake ka·engimin tarina man·kujaro. Blood red loom ge·sachi anga bahirachi dokna on·ade bang·a. Bahirachi ong·oba anga gipin songchi tarina on·ja. Chingni songon tarina on·aro. Chingni songo donga tarina, dakemina A·chikraran. Dakemina blood red-koba anga kingdok, setdok taritenga. Dakemina jerangan aro gipin gipin colour-rangko order ka·achim na·simang sengebo ka·sinsin chinga chingni da·o dokgiparangde ta·rake man·jaro salsanon ia maigena nikkenkon iako kam·pia manga jokona ia dakerangsan man·a ia salo. Indide chinga baita sal nanggenmo. Chinga baita sal nanggen, antisa, antigni name dokbebea ong·ode kam ka·gijarang doka ong·ode antisarangba man·aia pulni kri, dakemina antigni, antigittamrangba nangaia. Bilongen man·dika aro ia pulrangkoba chingara miskon taritoka. Bijakan rokom gni dakerang aro pulon chinga rokom brirang rokom bongarang dongode rokom bongarangkon chingara tarienga ro dakemina. Chingade bewal somoikode nangaia. Dakemina uan dokanrango palgipa bisongde pulrang rokom gni, rokom gittamrang jakkalaia, aro bijakrangko rokomsarang jakkalaia, dakemina bisongde seng·gnang man·a. Aro bisong ua maini aganachim Banggalang tarigiparang bisongba angchi palnarang angna phone ka·simairo bangala. Anga indiba receive ka·ja, nemna WhatsApp-rangoba bisongni ba·rako pale on·china gita kemna angko request ka·aro. Indiba anga bisongnaba WhatsApp-o reply ka·ja. Aro photo-rang watataka, dakemina angara bisongni ba·rakora suk ong·e nikjaro, dakemina anga soba ka·jaro. Ua maibachini Rokki pul donggipa chibakni Banggalang bang·en angna photo ka·e watamata daka. Number-de man·aigen maina anga na·simang ba·ra ra·na gita anga screen-o number-rang on·a jokona bisongba uniko ra·skemna angna ba·ra on·ska dakaro. Dakemina niangaibo da·ode anga da·o gana dokna donataigenok. Dakemina changgipino anga video tariataigen. Bye bye.